Ndai video hta e anhte YouTube kaw na mi ai gara hku gumhpraw jaw ai, i payment gara hku galaw ai lam hpe sang lang dam ma wa na re. Anhte hkaja mayaw ai rai yang, matut nna mi ai yung n-gun jaw la ga. Anhte ndai channel hpe i shawng nnan mu hkrup ai, bai na mi yu hkrup ai rai yang e, subscribe, like hte share ni hpe a karum hpyi ai hku re. Rai yang e, anhte payment lu na matu gaw, YouTube kaw na mi payment shang na matu gaw, anhte channel i monetize channel byin ra hku re. Monetize ngu gaw hpa re i, monetization ngu gaw hpa re hpe anhte chye mayu jang e, anhte description kaw ai i video nga ai, dai kaw e shang na mi ai hkaja la mai hku re. YouTube gaw i anhte a channel kaw e mara da ai, upload da ai contents kaw na mi i view 1000 lu yang gaw, view 1000 rai yang gaw, shanhte i dollar 3 kaw na 5 du hkra shanhte jaw ai hku re. Bai na mi a ads i chawnya lawm yang gaw, dollar 18 du hkra shanhte jaw ai hku re, 1000 views kaw ai shanhte daram masat da ai hku re sai. Bai nna anhte mara da ai contents i, contents gaw lama wa 1 million views du mat ai n ga, rai jang e, anhte YouTube kaw na mi a 300 US dollar to 2000 ram mai lu hku re. Rai nga, anhte myit yu hpang nga sai i, dollar 1, US dollar 1 kaw sha pyi anhte Myen mung gumhpraw, Myen gumhpraw i 1500 ram du ai, rai yang gaw i anhte myit yu hpa gaw rai sai. Anhte 2019 richest YouTuber gaw i Daniel Middleton re ai. Bai na shi gaw subscriber 19 million lu hku re, bai na shi na YouTube channel gaw Dan TDM. Shi na income i YouTube payment gaw 16.5 million lu hku re. YouTube monetization ngut ai hpang i, gumhpraw shang sai, shang na mi anhte dollar 100 du ai hpang she, i anhte YouTube kaw na mi a shata shagu gumhpraw sa na hku re, anhte na bank account kaw i, bai na shata shagu i 25 ya, praw 25 ya shani shanhte gumhpraw sa hku re. YouTube payment hte seng nna i matut nna mi ai chye mayu ai, hkaja mayu ai nga ai rai yang mung, anhte comment kaw a kasan ni hpe mai san ai hku re. Na zawn tips ni i YouTube hte seng nna mi a hkaja mayu ai, chye mayu ai nga yang e, anhte ndai YouTube channel i, ndai channel kaw na mi a galoi mung upload nga ai hku re, matut nna mi a yung n-gun jaw la ga.